Ari, mono romya khe tamo romna ba norok. Ari, bogo nokni borok phadi. Mo ba bini mwnai songde thangkhe. Mo ba da thwi thangkha, mo da just bini. Nihar Ranjan ni number tong nai. Ari, romba di, oro tina bo, bungkha romba kokya, ble, selang na bo kokya. Yang yakung. Ari. Aya, ujike matha. Oro awai bo wngkha ebong chini sakki mankha chwng je jara no sai kwlangkha je buthano yak lai thangkha hinwi sai kwlangkha mane tamo ba bwsai sara tei kebuya. Hwnkhe borokno miya yang bo tha rok khurna hinwi phailaikha borok, hwnkhe tha rok bo khulaijak tongo. Phiya tha khurphano borokni tha rok borok tisai twlangya kho. Hambai sir. Miya horo 9ta, 9:30 somoyo thanao khobor sogwikha je Holong Mwtai BC ni Hajari Bari, Hajari Bari bwle mano, Hajari Bari ni kaisa bwrwi kaijak boljak bwsa mangnwini buma nogo naitugwi maya. Hwnkhe a khobor manwi thanani police phai naitukha parao, parani borok bai bai miliwi, hwnkhe hor wngkha bagwi miya o tai naituk swlabliya. Hwnkhe haini hai tini phungo teisa parani borok bai police bai milino naituk laikha. Hwnkhe aboni bisingo khobor mankha je, a je Jasmine Debbarma, bini boyos prai 27 bochor, boni bwrwi bwsa mangnwi tongo, kaisa 10 bochor tei kaisa khe wngkha bwswk bochor jang kheno chwrai bwsa khoroknwi 5.5 bochor. Hwnkhe boni je bwsai bo khe wngkha, are ki nama silo? Mintu Debbarma, buphani mung khe late Bipin Debbarma. O parani no borok, borok songsar khaimani prai 17 bochor kakha. Hwnkhe tini phungo naitugwi phaiwi khobor mankha je bwsaino sai kwlang phun, je bono ang yak lai thangkha buthani, hwnkhe hatai saka phobjak hinwi sai thang phun. Hwnkhe a khoborno chwng rwgwi naituk laikha, police bai parani borok miliwi. Aboni pore khe oro phai man phaikha o jaga o je buphang baphang kholopjak khlaiwi boni mathiya kwbai mankha chwng aro. Boni je rangchak Mongol Sutro tongmani Mongol Sutro chojak mankha. Hwnkhe tabo executive magistrate phai sokphaikha chini, bini bwskango chwng tabo kwthwino hakor khuri tisakha. Hwnkhe hakor khuri tisamani pore nukha boni totrao sukakjakmani tongo bwlam bwlamni rangtham, tai bokhorok ukulok kaisa agat abo dabai do tokkha tambai tokkha abo chwng tabo saimaya abo postmortem khlaijaknai. Hwnkhe chini mobile van, Mobile State Forensic Science Laboratory ni team bo phai tongo, scientifically chwng abono investigate khlainai. Hwnkhe joto tukma wngkha chwng je Mintu Debbarma bo miyano scooty twi khari thangkha, boni bwsa khoroknwino boni bwkra songni nogo tonwi kwlangwi. Thwinaini umor prai 27, 26 othoba 27 bosor kanai boni. So, mane, as per the requisition of SDPO sir, so I along, means, SDPO sir and the police personnel of Kalyanpur PS, we have found the, recovered the body. যে সময় আসলাম, এই সময় দেখলাম যে এই পার্টিকুলার স্পটটার মধ্যে টোটাল মাটি চাপা দেওয়া ছিল আর গাছ টাছ দিয়ে ভালো করে কাভার ছিল। সো তারপর এটা আনআর্থ হলো বডিটা। বডিটা আনআর্থ হওয়ার পরে জানা গেল যে most probably identify করা হয়েছে, মহিলার নাম জেসমিন দেববর্মা, বাবার নাম বীর কুমার দেববর্মা। তো যতটুকু আমি ইনভেস্টিগেট করে দেখলাম, ইনকোয়েস্ট রিপোর্টের মধ্যে আমি যা লিখবো, তো সেটা হলো গিয়ে ফেসটা মিউটিলেটেড ছিল, bleeding was there in both the nose and also the ears. তারপর আপনার কোনো একটা শার্প অবজেক্ট দিয়ে মাথার পিছনটায় আঘাত করা হয়েছে and there আর গলার মধ্যেও স্ট্র্যাঙ্গুলেশন মার্ক আছে। তারপর বডিটা ড্র্যাগ করার মতো মার্ক আছে। তো এতটুকু যা পেলাম observation, so I will write it down. আসামি এটা তত্ত্বাবধান, এটা it's under investigation, so they will link it up. Hwnkhe miya o 5 tarik December, Andarani bwsajwk Jesmi Debbarma, bwsaini bumung hwnkhe Mintu Debbarma, Mintuni bupha hwnkhe wngkha Debbarma. Hwnkhe swkang berya kiya khete khata khete khata wngwi just 4 tarigo buma bupha ringwi naharya hwnwi bwsajwkno twlangna phaimani rohorna gosiliya. 4 tarigo gosiya wngwi oro para protibesi kiya kuthumlaiya hwnwi chairman member rok soho kuthumlaiya hwnwi salaikha, kaham khe tonglaidi hinwi bujogwi 4 tarik bujok langkha. Porer din orthat miya o 5 tarigo hwnkhe rubber bagan ranani hinwi thanglaio bukhuknwi. Bukhuknwi thangmani pore ego kiphilliya. Hwnkhe amtwi onuman 3ta dige Andara ano phone khaikha. Ego nini bati je mwtwi mwtwi obosta tam bwsarok se tonwi phai hinwi sao. Hwnkhe 3ta sari, wngkha sarini 3ta ni time bo bini sosur bari ta, o Mintu ni sosur bari, Andara ni aro bini cherai mangnwi, borok cherai mangnwi no thangwi tonwi kha. Hwnkhe aphuru dara bai swngjak kha pho, hai nihirok khe biyang la, tamba cherai rokno twi phaikha la, mela twlangna phai ble, he tam bai phai bo mela twlangna hwnkhe ba, scooty rok bai se phaio hwnkhe, tam scooty bai phaiya ba, auto bai kai phaikha bo hinwi sabo. Ebra cherai tunmani loge loge bo buthakya phaikha bini lama bo. Phaikha hwnkhe phone khaikha, nihirok bai ma malaikha hinwi dara song phone khaikha pho. Khaikha hwnkhe khaimani pore ei saho phone, ang bank o se kiya phaijak, rang uthokna phaijak, baba hinwi bwkrano sa. Er pore porboti somoi switch off wngthaka. Hwnkhe dara no teha saka switch off mo tam khainai. Hwnkhe ang sondeho wngkha, ari bihirok tumungno nogo tong tongkha hwnkhe ba nichoi switch off khaiya. Bo kunu mungsa mo gothona kotor se wngkha na, kunu accident se khaikha na borok hinwi. Kubui kubui no hi tini phungo phai rubber bagan gorogwi nailaikha. Miyano thana o information khaikha, Koilanpur thana, chini thana, Champawar thana PS o information khai rikha. Phone bai janokha mwtwi mwtwi obosta tam khainani. Borok phai phaikha, erpore tini phaiwi chwng aro bolong rubber bagan thik saka dra bo bolong bisingo mankha mathiya kwbai rok. Erpore buphang bwlai himjak. Hwnkhe buphang bwlai khulogwi naikha police rokno nasingya yakoni iko tabuk police joto phaibai yakoni khulogwi naibai iko kwthwi mankha. Amtwi obosta. Jehetu ang koina muchungo je wng parani Holong Mwtai ADC village ni under ni jeta Hajari para hinjak punmo. O jagani chini elaka basi rok jeta culprit no o Mintu Debbarma no manjak rinani bagwi saijo khaitun parani protibesi rok aswk jora ang onurodh khaio. Jehetu ei Mintu Debbarma hai dusi wng ha saka o bihikno butharwi ei tei kaisa bwrwino kaijakna bagwi abo hai jahate tei utsaho maya wngthun, wtwi hin saphun je bwsla okrano nini mano butharwi, butharwi ang tei kaisa bwrwi nahanani. Amtwi mang praino sao bihirokno saphun. Bu tok phun kumphuru torturing khai phun. Ei goto 4-5 mas ni bisingo o gothona. Tele abono ang sana muchungo, jekhane nuk tongbo, takhuk tei bukhuk song, jeta o Mintu Debbarma, bono photo rikha, media ni bairokno chwng photo rikha, photo nugwi siniwi, jahate bono romri rina nangthun, bini upojukto sasti, dristantomulok sasti mana nangthun, abo ang koyo ta. Bukhura, ani jamaini buphai, ani jamai kwrwikha kwthwi, ani buphurang rok Ranjit tongo. Bachwi, ang tongo ris, ani abani sani bagwi salai tlangnani, khangpan tlangnani, busuk bwsa o kosto manani, hwnkhe do wngthun hinwi ang rihoka. Ani sajwkno ro baro tuo salaiwi, hwnkhe totora se po Mentu Kumar bwsai rok ta. Hwnkhe tei nino khai sombarni phungo khai thani masang aro mela naha phaidi hinwi rohoro. Hwnkhe mela naharwi phaikha, diboni mai chakha. Sarigo atwi hor 9ta 10ta ni somoi khe chuki sakani soklaiwi mwkhwnai saichik buwi paka saka nangwi bokhorok rogong kha bo. Tei tewaisa totra sep. Omo ang tei bachiliya. Ano robani horo bo toi song kaka song salaiwi tumani dino bo hor kuthugo ano totra sep bo. Ang noksaro horo dek thuka bolong khar phaibaiwi. Ulo khai boro aichuk dol potro kuphur kai phaidi nogo thupai sidi hinna hapu. Hwnkhe phung ai khe sombar, robani dino salai tukha bwla. Sombar ni phungo tewaisa rok ani para o mela napai man phan nogo. O sombar ni dino ani nogo wak bwkha bai kap twtwi mai cha bukha. Ma, nwchamani ano kham kham bwtharna phu, kwthang narwkya phu, hinwi sao. Hwnkhe o sajwkma ta thangsidi kai tongsidi, mela twlangna phai phano, nono rohorliya, hinmani. Ma, nwchamari phaina nango hinwi sai hobo. Hwnkhe sarigo rok bwrwi totra semno sajwkma, miya robani horo se semani thang naijadi. Ma ang thwiphuru phaidi, nwchamari khe ano kham khano bwtharnai, bong parani borok bo, Kala bai, tamsingma bumung. O Radhikani bwsla bai bong para borok mangnwi, mohai bwrwi daronno bwthar se khisinani hwnwi hinlaio. O sombarni sarigo oro salaina phaiphuru. Hwnkhe ang khai swkak twlangna hinkha. Hwnkhe chini nong borok khai bui oro grampoti salaiwi ta twlangdi, busuk bwsa nosto wngani hwnwi salai rwkha, hwnkhe nwng khai ta twlangna muchung hwnkhe ang twlangliya kwlang thangkha. Hwnkhe khai o horo kaino o ma phachi phachi de ang basi basi liya. Bolongo kharwi phone kha heru. O salo thangphuru ang pokta do somani dino tibor mai chaphuru saka. Alai de osubida hwnkhe phulu nwng bolongo kharwi tongphano ano phone khai hadi hinwi saka ta. O ma robani sarigo bini pisong bini kakasong salai tongphuru bo totra sebo. Tini nwng aro mela naharwi phaimani tini sombarni horo bo ano totra se sepjak ba. Ang tei basi liya ma. Gram basini borok je tongpui bai bondo takhuk thumui tudi nwng ano kwthang mana muchung khai tabukni bisingno gari reserve khaiwi phaidi. Hwnkhe ang buino sochaui Buphuru sama miya saro? Gari reserve khai. O gari reserve khaimani hinwi sama buphuru saro miya da? O, chwng da. Nini cherai, nini cherai. Somani horo bo totra sebai jakmani. Ulo bo phone khai khe chwng phaikha ta. Chwng phaikha, auto khungsa, bike khungnwi chwng aswkno borok phai. Buma bwsa, bongni yango khai. Ekdom elakar paisugwi borok asta 300-400 jon aswk borok nokhokna. Tam bagwi? Mane sual khainani. Sual khainani chwng grampoti borok salai tongo, nong bwsa ta twlang narwkha. Narwkha hwnkhe. Hosa murugwi chwng bukhuknwi sombarni horo oro thuka. A bui salai kwlangma ukologo tam bo khaijakno hwnwi dosut chaui wanaui thuka. Hosa thuwi miya khai 4tani somoyono chwng pili pala chini ayang bo nok huk tongo. Phulu tawalai di do. O babusa, ani chwla sano ang babusa hino, Mintu Kumar no. Ani bwsajwk bumung khai Jasmi, bwchamani bumung khai Mintu Kumar. Borok walai liya ma, sai horo. Hwnkhe ano nongni bike bai lama kosa tubuni phaidi. Hwnkhe kai, o, wngkoni harep jora, twi burumni harep jora tubuni kha. Kumui Mukundoni bwslani dugan jora. O bo, bo dini kok abo, bo sa? Miya phungo. Miya phungni kok. Miya phungo. Hwnkhe ani bwsajwk sai horo, ang nokhai sani. Ma, bokhai, bwsa, bwkha mwsa chajak kintu, bo ano kwthang narwkya hinwi sama nang narwk glak. Norokno tun phaikhai, naidi, khiyal khaiwi tongdi, khwna achom tongdi. Tamno borok tamno twi wala lai, aswk tamno twi wala lai. Abo ta, borok bihirok khai tei ekta poribar bwrwi nahanani jugal khaijak. Ani bwsajwk khai kwnwi tongna gosiya. Ang thwi phan thanai, ang kaglai phan thanai, ang kwnwi khe tongna gosiya. Wrong number khaio ma no chamani hinwi ang sao. Jokhon de chwngno tun kabu khable, hwnkhe no himde bolongo bol nainani. Ang robo ranai, nwng bol naitukdi. Robo bedek tunani. Ibo bongni bagan iko. Hwnkhe bwsala no ani bwsajwk khai dibor khek bo nogo sogwi liya du. Hwnkhe ani bwchamari khai dibor kheka de hwnkhe a biyangtwi biyangtwi khai thangwi o binabon gatwi khaiwi bwsarokno hindi babusong ni nana bai tun rinani. himdi tiyar khaidi he suit kaniwi tiyar khaiwi bike gari twlangwi sairingni 2ta no oro somoi rogo tong. 2ta, 3:30 no. Oh, 3:30.